Candu tui preparas duas petias, una afiancada, si faint una orta cun s'una e un'atra cun s'atra. E una si sovrapponit a s'atra, sempri. A tresi est diversu, depit partiri cun tresi, ma non depit partiri in su propriu logu, depit partiri una de innoi, una de innoi, una de innoi. Custa sovastat de cudda, cudda sighit de cudda, funt sempri a s'inseguimentu, fintzas a candu ddas fatzas e dd'aciungis, ma poi est prus facili a ddu fai che a ddu nai, custu traballu, non est diversu. Comunque funt dus modus. Sa tessidura si fait in genere a dus me is fundus. Ma in fundu s'abarrat a dus, poita ca depit essi strinta bella e forti. Mentre candu ndi pesas asuba 'e su scarteddu, candu incarreras is palas, ddu at unu tantixeddu diaici, giai sempri su scarteddu, a petia. Cussa si fait a tres. Po una arrexoni meda semplici, chi dda fadeis a dus, sa petia, sa petia, sa canna, candu incarrerais cun sa canna, partit per fortza a tres. Quindi chi 'osatrus montais tres tres perras de canna asuba de una tessidura a dus, sa dimensioni bessit diversa, cussa a dus est prus strinta e cuddu si nch'asporgit. Rispetto a sa petia. Mentre chi dd'eis fata a tresi sa petia puru, est totu paris, est totu paris, quindi tocat a partì a tresi, poi sa canna a tresi. Nc'at traballus finis, chi funt prus complicaus e chi po immoi nosu no eus a fai, chi previdint adiritura a totu canna, chentza de custu bordixeddu asuta, adiritura cun su pei de su scarteddu giai cun sa canna, e chi eis a nai, ma cumenti fais a fai su pei e poi s'aturu Nc'est su modu, nc'est su modu po ogna cosa, chi fessit de ddu arribbai, poita custu giai a ddu cumplicai, bessit su scarteddu prus eleganti, boleus nai, eleganti de seguru, specialmenti chi sa canna est sceberada beni beni, eh Un'atra regola importante che non dovete mai, chi non depeis mai scaresci fadendi su scarteddu est, candu s'acatais chi eis sballiau, sciusciai e torrai a fai. Poita chi nou, 'osatrus fineis su scarteddu e seis gana de ddu sciusciai dopu chi ddu eis fatu, poita chi est lègiu. E non podeis presentai una cosa fata mali. Quindi appena chi s'acatais unu sbagliu, sciusciai, torrai agoa fintzas a candu non fais su sbagliu e poi su tempus tanti ddu teneus, poi seus imparendi. Detto questo mi parit ca apu nau totu, tessiri, ovali, bu, ah, i nomis de petia, petia maista dd'apu nau, maniga de su scarteddu, manigas no? I manigas de su scarteddu si faint a petia aciunta In su sensu ca no est possibili a ponni totu cussa petia a su carreri. Quindi candu nd'eis pesau totu is palas, prima de fai su cordoni asuba, tocat a aciungi petia. Però, chi su scarteddu est fatu beni, cussa petia non ndi essit su propriu, poita ca si nd'at biu puru de scarteddus compraus pagu per logu, in cui unu ddu carrigat pagu pagu, a unu certu puntu dd'abarrat a manu sa manu su scarteddu in terra. Cussu est unu scarteddu fatu mali, poita chi est fatu beni, bona parti de is petias chi faint mali partint de su fundu e non ndi podint mai bessiri, mancai atra siat aciunta. Poita ndi depis aciunti? Poita a susu ti nd'arribat duas. Po fai una maga decenti, ca sa maga non ddoit tropu fini, ca pitziat a sa manu, tocat a ndi ponni mancu cuatru. E poi si fait sa treccia. Quindi, eus nau de is magas, su cordoni est su chi si fait candu est finida sa paba, si fait su cordoneddu cussu totu atorcilliau, imoi su scarteddu non ddu portaus ma ddu est in dogna scarteddu insoma. Nc'est unu modu de fai scarteddu chene cussu puru, ma ita bollit nai su scarteddu de festa, ma podeus biri custu puru. Su cordoni si fait asuba, abi finit, abi est sa 'ucca de su scarteddu, finit cun su cordoni, e si fait asuta de su scarteddu, sempri cun petia aciunta, poi tocat a biri cumenti s'aciungit ca nc'est una manera de non ndi dda fai bessiri, eh. Però unu scarteddu chene cordoni durat sa metadi de unu scarteddu cun cordoni, poita s'apogiu finit po si logorai a lungu andai, mentri su fundu non depit tocai terra, depit essi su cordoni a tocai terra. Sa 'ucca de su carteddu deu nau che, unu carteddu podit essi in duas maneras, tundu o ovale. Cuadrau no nci seus arrennescius a fai. Provau puru ma no tantu. Allora, canna cun fillu si deu nau ddu a nai, ma poi andaus a dda biri in su logu. Canna aberta eus nau a no a nai canna sperrada, o canna aberta feti, e mulini deu nau. Mi parit chi eus nau totu. Custu si podit serbiri po arregodu ma po nci cumpai cosa puru, insoma. D'accordo? Allora, nosu si torraus a. Si, giustu, giustu, bravu, bravu. Sa vecchia, sa regola de is antigus, sa regola de is antigus, o segada a luna calante. Sa regola de is antigus est custa, dopu sa luna prena, appena chi est passada sa luna prena, sa primu dì, sa segunda dì e poi durat cuindixi dis sa luna calante. Sa vecchia e sa canna, totu, totu ita nau, custu prodottu de sa terra, insoma, poita ca parrit chi siat mi parrit chi durit de prus custa cosa. In dogna casu, chi est cumprida si podit arriscai candu no est luna calante puru, chi est cumprida beni. Però sa regola antiga narat custu. Allora, requisi, nosu podeus.